me käisime siin Jüri Aleviku külje all olevat ühte robotfarmi vaatamas. Ja no see on aina suur rõõm. Kõigepealt on see vahva, kuidas me iga päevaga saame rohkem teada sellest, kui targad on loomad. Ise lähevad lüpsma, ise teevad järjekorra, ise sügavad oma selga, aga see on ju kõik see, et on leidunud inimesed, kes selle farmi rajavad ja see farm on esimene selle robotiga farm Eestis. Nii et praegu võib olla suuremaid ja uhkemaid, aga see siin selle, mis oli 250 lehma, oli niisugune, võt see on nüüd niisugune, et üks seltskond on kindlasti saavutanud oma unistuse. Niisugust farmi pidada, see peaks olema väga suur rahuldustunne ja meie saime ka usku homsesse sellest, et me seda nägime, kuidas üks mees räägib farmist, mille nad on ise loonud, üks väike grupp inimesi ja mida nad peavad ja mille üle võib tõesti. Niimoodi, et lüpsatöö on tegelikult väga monotoonne. See on 6 liigutust põhimõtteliselt peab ta seal lehma juures tegema ja niimoodi, kui ta 1000 korda päevas peab need kõiki korda. Aga asi on selles, et tööjõudu ei ole. Jah, kindlasti ei ole Eestis sellised inimesi ja eriti sellised noori inimesi, kes võiks öelda, et sellest võib lüpsa saada. Et nad võivad kõiki muid asju teha läbi arvutite ja nii ja naa, aga lüpsaid suur probleem. See on tegelikult ju terves Euroopas, terves maailmas. Ameeriklased veavad Puerto Ricost või kus iganes Taani talunikud, neil on 2 ukrainlast näiteks farmist tööl, kus me käisime malli võtmas robotite ehituseks. Kuidas praegu need robotid on? Teie osite 2006, et täna on meil 2012, et kas on nagu selles osas ka mingeid suuri nagu edasiminekuid, et võtta oleks nüüd investeerinud, oleks saanud hoopis paremad, võimsamad, kvaliteetsemad masinad? Ei, suurt vahet selles suhtes ei ole. See on ka üks esimesi nüüd uuema aja farmijooned, mis on nagu põhimõtteliselt ehitatud soojalaudal. Et nad ise kütavad oma kehad? Jaa, lehmal annab kuskil 0,4-0,5 kilovatti soojust. Kui siin on 250 lehma sees, siis 125 kilovatti on siin kogu aeg kütet taga. Siin on kõik nagu soojustatud ja see kile siin on nagu ühekordse klaasiga võetakse sellest. Ta võtab nüüd niiskusega, võtab siia jääkirne, ta momendil on välja lühiga, et ta ei mingil juhul liikuma hakka. Aga see isegi soojendab seda? Jaa, see soojendab seda, jah. Ja suvel võetakse... Suvel ta liigub alla. Ta temperatuuri andurid on siin, need raadid siin samas. Ja vastavalt sellele, meil on ta reguleeritud kuskil 9 kraadi peale, siis vastavalt sellele ta avab pluss 9. Seal on need õhuaugud, eks ole? Seal on õhukorstnad, jah. Mul olid need korstnad hetkel kinni, sest hommikul toodi sööta ette ja siis sai kinni keeratud, et külma tuleb. Siin on 252 lamamiskohta, et ütleme, et tegelikult roboti tootlikkus on niimoodi, kui on väga hea, on 2 tonni piima roboti kohta päevas. Kas see annab 60 lehma, 50 lehma või 70 lehma, seal palju nagu vahet ei ole. Sellepärast, et see piimavoolu kiirus, mõni lehm annab siin liiter piima minutis, arvutist on väga hästi näha, aga mõni annab 3,5. Kui on väga hea kari, et võiks väga kiirelt, siis on võimalik saada. Lehmaks oli juba suva seal maha. Tähendab, tal on seal 2,5 sentimeetrine sellised vorstid nagu kummipurud ja seal on riie peal. See on täiesti selline madrats. Seal magab? Jah, seal magab. Ja siin käikudel on 16 millimeetrine selline kummikate, et ta on nagu umbes analoogselt nagu karjamal käib. See küll tingib natuke seda, et neil võivad sõrad nagu suureks kasvada, on vaja küünehooldust teha. Palju see laud nüüd siis tööjõudu vajab? Ja ütleme siin ka noorloomad ja see kompleks kokku. Palju töö? Iga päev on meil tööl 6 inimest. Ja meil on 24 tundi on keegi kohal ja inimesed teevad siin nagu erinevaid töid. Palju siis nüüd see robotlaud töötajad vähemaks võttis, et ei ole enam vaja, kui on robotlaud, siis on nagu üks
sama piima tootmiseks oli meil kunagi 6 töötajat, ainult kes tegelesid lüpsiga. Ajasid lüpsiplatsi, lüpsid lehmidest, kuna meie lüpsiplats oli ka natukene väike. Ja nüüd põhimõtteliselt tegeleb selle tööga üks inimene. Nii hommikul ja õhtul. Ennem 6, nüüd 1 siis, jämendust öeldes. Ta saab ise aru, millal on aeg. Ja nad saavad väga erinevatel aegade järgi ka lüpsile. Vastavalt sellele, kes on lüpsma tulnud, see saab näiteks 4 korda päevas on tal lubatud 6 tunni tagant ja umbes nii. Ja kellel kõrge toodang on samuti. Ja kellel väike toodang on või hakkab kinni jääma, siis need saavad 2,2 korda. Aga seda saab ise aru. Üldjuhul jah, kes on terve ja korralik loom, siis tal tekib vajadus ja ta saab jõusõtta ka sealt. Kommi ka. Aga mis sööks? See on nüüd, ütleme, rohusilo, millesse on segatud rapsikooki, seal mineraalained, veidi soola. Ei ole. Jah, nüüd on ikkagi väga paljud asjad siin muutunud, et tegelikult see loomade vabapidamine ju hakkas Ameerikas hakati katsetama alles kuskil 60 aasta alguses. Päris vabapidamine selline. Ja kui üldse räägib, siis tegelikult lehmalüpsimine on väga unik äritegevus, et see on ju Eestimaal, mitte Eestimaal, maailmas kuskil 100 aastal. Mis tõugu need lehmad siis on? Need on Eesti Holsteinid. Nii et Eesti päritoluga lehmad? Ei, nad on nagu Holstein Friesi on see niisugune maailmakuulus sort ja Eesti tõuaretus on nagu pikalt selles suunas. Punaseid lehmi ka, see punane, aga see on nagu nüüd, kas see oli rohkem liha? Punane on rohkem Lõuna-Eesti pool ja ka Saaremaal on vist võib-olla vähe, aga Lõuna-Eesti pool, aga nemad lähevad ka ikkagi üle rohkem musta valgekirjule, sest see annab nagu piima rohkem, see punasel on rasvaprotsendid kõrgemad ja valgud, et selles suhtes on ta ja tal on omad plussid ja Põhja-Eesti pool on see mustad. Vahepeal küll on juba sellised pulle, et kui seemendada lehma, siis sünnivad punased musta ja punase valgekirju. Aga praegult ka mullikad lihtsalt nöör taha vaikselt pressitud ja sinnapoole ja ega loom ei saa aru, mis sa talle karjub. Tema sellest aru ei saa. Tema ehmatab selle talle mingi kõva hääle. Aga kas mingi osa karjast läks selles mõttes välja ka, et nad lihtsalt ei harjunud ära? Ei, ausalt öeldes robot toimetab ikka 99% lehmadega saab hakkama. Et ta ei toimeta siis ära, kui on mingi endise elutegevuse lüpsmine käigus seal udarlootus. Toimub niisugune väga objektiivne hindamine, sest robot hindab ju ka piima kvaliteeti 5 parameetri järgi. Ja 6. võimalus on veel, kui antibiootikumi või midagi süstitakse, et piimakeeld on siis läbi arvuti pannakse peale, et see piim peab minema kõrvale, see ei tohi inimeseks sunda. Ja arvuti jagab selle kohe ära ja läheb vasakule. Jah. Kõik käib automaatselt. Kuulge, lähme sinna asjale juurde. Pärav lahti. Siis kannab see pärav kinni tagant. Ees ka, eks ole? Ees on ka kinni, jah. Ja nüüd ta siit nüüd näeb, mis number lehm on, eks ju, ja palju ta piima annab ja kõike, ütleme, näete, vana piim veel rumbatakse välja, kui on uus nagu juba peal. Lehmad on siin sees nagu vabad, nad saavad pool meetrit üle edasi tagasi liikuda. Aga siin on kaaluanduriga nurkad ja siis raskuskeskne punkti järgi on juba nagu arvuti mälus enam-vähem, kus kohal on nina tasuda. Iga lisa. Ja sõltuvalt sellest rohgi pellist käsi liigub vastava kohal.
Täpselt siin midagi, piimajääl on 3 liha, kolm valda. Robotil veel vahele, siis robotil läheb ära, iga liha kvaliteeti viie pärast süüa. Tänapäeval on veel niisugused asjad, ega sellele saab peale panna, et määrab ka piimarasva ja piimavalgusega. Aga kvaliteedi määrab ta juhtimust, värvi, veri, mis on veel on, maskiid, haigused. Ja siis eraldab vastavalt piima siia nõude sisse. Iga lehma piim on eraldis, ta proovib näeb, millise lehma piim, millised nõud on. Et mis kõlbab vasikatele ja mis üldse vasikatele ei kõlba, need saab juhtida kohe kanalisatsioon. Ütleme antibiootikumidega piima. Tähendab, üks robot on hästi jämedalt ütleme niimoodi, et hästi jämedalt 7 päeva peab ikka iga uut lehma ja seda suunama. Ja harjutama. Tema ta nagu ei... On ka lehmi, kes tuleb alati teisest korrast, noori müllikad juba teisest korrast. Keskmine lüpsiaeg on kuskil 7,5 minutit lehmal, kui ta tuleb peale ja läheb välja. Et kuskil minut kuni 2 võtab see ettevalmistus ja alla paneb aega. 8 minutit ja 40 sekundit ja 12,5 kilo piima on andnud. Ja ta on saanud 2,2 kilo juuseõtta ka. Aga on seda palju või vähe? Seda on normaalselt. Tehas loeb, et ühe lehma lüpsiaeg võiks saada 9,5 kuni 12 kilo piima. Et see on ennem võib-olla natuke hiljaks jäänud. Ma kõiki seeria ei näe, see tehti televisioonis jooksul. Ja seal näitab mingi inglis 60. aastat. See on niivõrd elementaarsed ja kaasütleme tagasihoidlik elu. 92. aasta algul saime pangalaenu, ostsime pangalaenuga selle farmi kompleksi koos loomadega ja mingil määral ka tehnika. Noh, nüüd ei ole sellest... Perega või mingi pundiga? Ei, pundiga. Meid oli 7 inimest. Rohkem ei tulnud. Meil oli terve sovhoosi territoorium, meil olid kutsed väljas, et tulge asutamiskoosolekule. Oma maad, kui palju on maad on meil praktiliselt 0, sellepärast et siin Rae vallas on see maa nii kuum teema, et meie ei ole mitte kuidagi pääsenud siin löögile, et seda, ütleme, ostu-eesõigusega erastamist nagu Rae vallas üldse ei tehtud, et sellest võimalusest ei olnud siin ja inimeste käest osta siin oli ju ikkagi kroonides oli 60 krooni ruutmeeter, et põllumajanduse jaoks väga just kasutuses on kuskil 1/3 on riigimaa, mis on nagu niinimetatud riigimaa, mis on vabad maad, mida riik vaikselt siin ka müüb ja teeb. Siis on 1/3 on kuskil inimesed ja siis 1/3 on kohalik omavalitsus, kes on Eestis üks suuremaid maavaldajaid ja nad said tagasi selle Tallinna mingi mõisamaad 1998. aastal mingid seadused üle lähed mööda, nii et Rae vald selles suhtes elab kaunis uhkelt, et ta on maade müügist, ma arvan, siin mingi 600 miljonit krooni teeninud. Tänu sellele on ka muidugi koolimajad, lasteaiad kõik on nagu korras. Jah, et see on nüüd, ütleme, kõige esimene robotifarm Eestis ja robotid hakkasid üldse mingi 98-90 aastal nagu hakati üles panema. Jah, et kui meie panime 2006, siis vist Ameerikasse läks esimene robot 2001 ja midagi taolist. Et see oli ka esimene robot terve Nõukogude Liidu territooriumil endiselt. Kohe kuulda. Aga eks siis oli ka, kahtlusi oli palju ja eks me siin ka projekteerimisel mõne asja tegime hirmuga teistmoodi, et täna võiks natukene
mõni asja natuke lihtsamalt ka ära läheb. Kuigi me üldiselt kõigi selle üldehitusega sellega me oleme väga rahul. Ventilatsioon on hea, temperatuuri peab, käigud, asjad. Võib-olla mõni meeter oleks võinud pikem olla. 24 kraadi ja robotitel väga midagi. Ja siin sees on kuskil 7-8 kraadi sooja praegu. See sõltub vastavalt sellele, kuidas me seda korsent siin nagu timmime. Kuhu te nagu mõtlete edasi minna? Ega meie nii väga siin Tallinna linnaligidal laiendada ei proovi, et tegelikult võib-olla kuskil võib-olla 100 lehma võiks meil rohkem olla ja siis ka 2 robotit eraldi, et lihtsalt seda karjapidamist optimeerida, et oleks ühes grupis need, kes on nagu värskelt lühma tulnud nagu seal ja siis need, kes hakkavad nagu kinni jääma, et need 2 gruppi nagu siia üldisesse massi nagu hästi ei sobi, see natukene segab seda üldist söötmist siin söödalaval on ja niisugused väiksed nüansid. Ja nii palju me võiks laieneda, et meil on ka piimajahutid nii palju olemas ja ma arvan, et ka söötudega ja asjadega saame hakkama, et oleks optimaalne. Paar robotit juurde aga see eeldab ikkagi kõigi arvates noorkarja kasvatuses siin rekastreerimist. Ja ütleme, teravilja me toodame ise, aga siis rapsikooki ostame, samas ka toodame rapsi ja müüme rapsi seemlest, et rapsikooki ja siis jõusööt, mis robotisse läheb, see peab olema granuleeritud, et seda on meil see tavalist jahu kasutada. Aga siis kokku on ju see päris suur ettevõte, palju siin üldse töötab, kui üldse kasvama peab. Ega me isegi töötajaid ei peaks nagu juurde võtma, et peaaegu tuleb sama seisuga välja. Selle alla 10 inimese? Meil on ikka natuke rohkem, meil on 10 ja pluss veel siis sootehnik ja vettarst on meie palgalehel, kuigi ta on osalise tööajaga ja seemendaja ja kuskil 14 nägu on kokku võib-olla palgalehel. Me võime alati mõelda, et riigi poolt on takistusi või ükstapuha, kus poolt on takistusi, et eks mina ei ole ju see hindaja, et eks me oleme siin väga palju investeerinud keskkonnanõuete täitmisesse. Samas, ütleme ehituseks, aga eks me, näiteks, ma ei tea, on see õige, et Euroopas näiteks on 400, kõige huvitavam veel see, et keskkonnakompleks luba peab olema teatud tasemel ettevõttes, kus on keskkonnakompleks loas on öeldud, et kus on üle 300 lüpsilehma, peab olema keskkonnakompleks luba. Nii, kui nüüd läheme edasi, siis keegi hakkab tõlgendama, et ei ole mitte lüpsilehmatarv, vaid on see tingloomatarv. Nii, kumb see tegelikult siis nüüd õige, mida seda ei tea. Edasi Euroopas on nagu see keskkonnakompleks luba oleks pidanud olema 400 lehmaga, Eestit umbes 300 peale selle. Oma initsiatiiv, jah, et kas ütleme, see keskkonnakompleks luad, see algselt, kui need hinnad välja öeldi, et kui keegi, seda on võimatu ise teha, siin on vaja mõõta kõik õhuvoolus ja kus suunas ja meeletud parameetrid ja et läheb maksma 600 000 krooni. See projekteerimine või? See keskkonnakompleks luua taotlus ettevalmistus. Tööjõumaksud on muidugi väga suured. Tegelikult on väga suured, et ütleme, kui niimoodi võtta, siis farmis võiks olla ju suhteliselt väiksemate oskustega inimesed, kes teevad mingisuguseid elementaarsemaid töid, aga see tööjõumaks on nii suur, et ütleme 4 roboti liisingumaks on sama suur kui see 6 inimese töötasu tol ajal oli. Me oleme nii väiksed ettevõtted, et me ei oska makse optimeerida, et selle pärast võib-olla maksamegi palju, et läheb teresse ja eks see üks suur probleem ongi see, et need maksetähtajad on alati pikad olnud siin Eestimaal. Tere kohta kirjutasid lausa seda? Jah, ütleme, et eile oleks pidanud meil olema
kogu detsembrikuu raha käes, meil on 1/3. Juba jaanuar on läbi. No jah, eile oli see viimase makse nagu tähtaeg. Ei tea, kas täna tuleb midagi. Et noh, see on kõige suurem probleem, aga noh, siin ei ole midagi teha. Eks meil on omal ka 30-päevased maksetähtajad oma tarnijatega, aga noh, ikkagi aus. Ei oleks seda hoonet ja siis ehitanud, siis me oleks täna võib-olla pillid kotti juba pannud, sest aga nüüd on ikka tunne hea, noh, ei ole viga. Ei, ma kuulen, et vahva on kui eks siin mured ja probleem on iga päev, aga see on elu, probleemid on ja jäävad. Et kõige suurematel miljardäridel on võib-olla kõige suuremad mured. Vaadata, kui see leht sinna peale läheb, siis ta vaatab, et kes ta ühel pool naaber on, siis teisel pool ja kui naabrid ei sobi, siis ta läheb teise koha peale ja tal on valikud. Tal on valikud, jah. Tal on valikud. Naaber leht meil närvid ei sobi või mingid korras. Tonksib jalaga või. Hierarhia on enam paigas ja üldiselt vanemaid loomi austab. Üks vanemaid. Eemal vaatas ja pani. Jah, ta ei saa üldse praegu. Aga vanemaid loomi austatakse. Meil oli siin üks niisugune leht, kes 10 lakatsiooni oli juba lüpsnud. Niisugune suht väike küürakas ja jalad haiged ja järgid. See läks roboti poole, vaatas alt kulmu 2,5, kõik paistsid 2 lehte laiali. Mitte midagi. Siis alles hiljuti läks autoriteet. Alles hiljuti läks kombinaati umbes pea sama vana loom, kellel oli üks jalg oli väga haige. Ta praktiliselt ei saanudki selle peal astuda, juurde komberdab. Täpselt samamoodi. Teised ladusid kõik laiali. Ei saa öelda, et oli väga juht, aga keegi temaga ei proovinud puselda, keegi temaga ei proovinud. Austati, jah. Et ma olen just vaadanud, et niimoodi vanem. See on kõik see, et me hakkame kaotama seda looduslikku. Ja loomade poolt vaatad, neid on veel alles, aga mitte kaua. Mitte kaua. Ei tea. Eilne film, et kui lambad ja koerad ja kui targalt nad kõik käituvad, uskumatu. Läbi on inimene olla. Nii, aga ma arvan, et aitäh selle... Suur tänu!